Nyob zoo nawb. Kuv caum dab tsi, kuv tus niam tais tuaj mus ev dib os, tab sis mas tuaj mus ev dib tim lawv teb na, tuaj nrog, kuv nrog kuv tus niam tais tuaj ev dib na, cas nplej zoo tiag tiag. Nplej zoo zoo cuag li lawm. Nplej txawj zoo tshaj plaws, muaj hnab tiag tiag. Sab no yog nplej caug sub, ib co nplej pob pob taub, ho lawv ib co nplej ntshav zoo pem qaum kev no thiab. Muaj hnab tshaj plaws, tsis paub tias leej twg cov nplej li. Kuv yuav mus lub ncauj ke no npaim pub tod, nkawd twb ua ntej tod. Ua yus tuaj de dib ntawm teb no, nplej zoo tiag tiag, nplej siab tiag tiag li, yuav tuag tiag tiag li, kuv mob mob mob, kuv mob tsis txeem. Ob niag nram neb muaj dib los? Kuv twb xav tias zaj nram neb yeej muaj, tab sis mas kuv mus tsis txhawj nce toj los. Ob tug tid sib sib zog. Ob tug niam tais mas nkawd muaj zog maub mas, cov hav nplej siab siab cuag li los nkawd yeej maub yeej maub li mas. Pom aub taub hau thiab pom lub kawm dawb dawb xwb. Tus puag nrad de lawm ib kawg. Sab kuv ces kuv tsis de tsis tau ces kuv cia li los sawv no xwb. Nplej muaj hnab tiag tiag. Nplej twb ploj koj, hnub koj tuaj hlais no ces ntshe koj yuav hlais li cas. Thov mus nram koj muaj yam tsij de los kom puv kawm los. Kuv lub, kuv de lab peb lub xwb tab sis sab kuv pais tsis tau rau qhov ntxhab koj li. Cov nplej no txawj siab tiag tiag, qhov no tiag kuv nce saum pob ntoo kuv thiaj li thaij tau pom zoo no xwb lawm, nplej zoo tshaj plaws. Ib lub roob nplej no txawj zoo tiag tiag na. Lawv nyob qhov no mas pom roob pom hav zoo nkauj tshaj plaws na. Roob hav tus yoos tim tej tid xwb. Nplej zoo tiag tiag, nplej txawj siab tiag tiag. Muaj tshaj cum dhau. Koj cov nplej ploj kiag koj lawm, hnub koj hlais ntshe yuav hlais li cas yom. Ntawd ntshe hlais puag saum kaum siab xwb kag. Cov nplej tseem siab dua nws thiab, tus tswv teb twb tsis siab li cov nplej. Nplej muaj hnab tiag tiag. Daim teb no tu tu thiab mas nplej zoo tiag tiag. Peb tuaj koom noob dib os. Ob niag neb kaus lawm puas ntau? Tsa koj qhov noob dib hab puas ntau? Kaus lawm ntau kawg. Noob dib noob taub sib xyaw daws li. Peb pab no tuaj phoj dib tsis khuv xim, cov dib no kawg lwj tag ces ev tsis tau mus tsev ces yeej muab kaus noob pov tseg. Ib teg mam li muab tho qab kom cov kua txeej. Ib ntsis peb mam mus txog tom tsev teb mam tho me. Pab no ces nce toj tuaj deb deb cuag li ces, es wb twb nqa liag nws twb tsis muaj liag ne. Ua tsam no cas mus qhov no qab txog puag tod. Muab liag pov tseg ua si thiab. Pais lawm, pais tom tsev teb. Qhov no tod tsis muaj yom. Muaj lub puav lub puav. Tuaj peb hnub ib thiab li yom. Nplej zoo tiag tiag lawm. Peb ces txij li cov nplej tshoom tshoom nqob xwb na. Dej siab tiag tiag lawm. Txawj muaj hnab tiag tiag cov nplej no. Saib tiag tiag, cov nplej no tej nrad zoo cuag li muaj hnab tshaj plaws. Muaj ib yim Hmoob nrad hlais teb cov nplej ntau ntau thiab zoo tiag tiag.